Ngwi pyaw la ai shana da ndai raw jaw mana la let, sek hkrung lam hpe gaw gap na matu, lata san tawn ai Karai Kasang hkrung ai mungga gaw, Tara Jahpang laika daw kaba 13, kaji 18 hpe lata san tawn da ai hku re. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe shawng nan hti nang ai, raw jaw mana la ga, na a Karai Kasang Yehowa a ga nang madat na, dai ni nang ngai nang hpe hkang da de ai hte maren, shi hkang da mada hpe hkan nang ai hte, na a Yehowa sharawng awng hpa amu, shi a man e galaw nga na ndai. Karai Kasang hkrung ai mungga, shi a man e galaw na ra ndai. Karai Kasang hkrung ai mungga re hte maren, na la yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Ndai mungga hpe jawm hkawk na matu re. Karai mungga ga baw shi Yehowa sharawng awng ai amu ngu na ga baw jaw da ai hku re. Ndai mungga gaw anhte yawng mung chye ai, Israela amyu masha ni hpe Karai Mawshe hku na bai jahtum jahprang ai lam, galaw ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Mawshe hku na Israela amyu masha shadum jahprang ai lam galaw ai ten hta e, hpa baw hpa hta e npawt de na jahtum jahprang ai lam galaw ai ta, ngu jang, shanhte ndai Egutu mung na pru wa ai masha ni yawng nam kaw si mat sai. Egutu mung na pru wa ni, asak hkun ni nga, lahta na ni yawng si mat sai. Dai hpang na ngam ai, hpang na pang ni i, dai pang ni hta nga ai, dai pang ni gaw tara hpe bai malap i, nau uran ne majaw bai shadum jahprang ai galaw ai ten hta e, shanhte ndai Hkanan mung de du ai ten hta e, gara hku rai nna hkawm sa ra na ta? Hpe anhte yu ai ten hta, tinang ra ai hku, tinang chye ai hku, tinang myit ra ai hku rai nna, hkawm sa na matu, kachyi mi pyi tsun da lam hpe anhte n mu. Dai majaw, hpa baw tsun na, na a Karai Kasang Yehowa a ga nang madat na, Yehowa a ga hpe madat ra, Karai Kasang lajang da ya ai, Karai Kasang tawn da ya ai, Karai Kasang lajang tawn da ya shara du shang wa yang, nambat langai, Karai Kasang a tara hpe hkan nang na hkye, madat nna, dai ni ngai nang hpe hkang da ai hte maren, hkang da ai, Karai Kasang a hkang da ai hte maren, shi hkang da mada hpe hkan nang ai hte, hkan nang ai hte, na a Karai Kasang Yehowa sharawng awng ai amu, Karai Kasang sharawng awng ai amu, Karai Kasang a ga hpe madat nna, Karai Kasang sharawng awng ai amu hpe shi a galaw nga na hkye. Shi a man e anhte galaw nga na hkye. Dai majaw, anhte ndai hta yu ai dan, shi a man hta anhte galaw nga ai rai yang, shi ga sadi nga ai hte maren, anhte hta e shi amu magam bungli bai galaw wa na re ngu hpe anhte mu lu. Dai majaw, mungga na la ai tsawra ai nu hpunau ni, anhte Karai Kasang lajang tawn da ya, Israela amyu masha ni, Hkanan mung nan hpe Karai Kasang lajang da ya, Karai Kasang grai hkrak ai, grai yaw shada lu kaba let, lajang da ya ai mungdan de du ai dan hta, nanhte ra ai hku hkawm mu, nanhte chye hkawm mu, nanhte chye hku nga sat nga sa let hkawm sa mu, nanhte chye hku galaw mu, ngu na Karai Kasang n tsun ai. Shi ra ai hku galaw yang she, shi shanhte a ntsa, Israela amyu masha ni, shi galaw na masing byin wa na re. Dai majaw, kalang mara anhte hpe, anhte ra ai hku galaw na, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu mayu, anhte ni grai law dai ni na prat sa. Karai Kasang a hkrung ai mungga hta hpa baw lawm ai, Karai Kasang gara hku hkan nang shangun ai, gara hku hkawm sa shangun ai, n chye na, anhte Karai Kasang a ga anhte hpe lu su shangun ai, nga mu nga mai shangun ai, ja gumhpraw lam hkrai jahta ni, dai ni grai law wa, myit yu ga lu, tsawra ai nu hpunau ni. Myit yu ga, nang hpe Karai Kasang galaw, nang hpe ja gumhpraw jaw nang Karai Kasang tsun, shi a ga madat jang, nang hta ra ai hpe jaw nang gaw. Dai ni anhte gaw, wora galaw ra, ndai galaw ra ngu n sha, nang Karai Kasang a ga hpe madat nna, Karai Kasang jaw da ai, hkang da ai tara hpe hkan nang yang she, Karai Kasang ra ai hpe shi lajang na re. Ya anhte ra ai lam ni hpe grai tsun nna, ja gumhpraw ra ai, ja gumhpraw jaw na, Karai Kasang gaw shaman ya na ngu n re. Karai Kasang a ga madat ai wa hpe Karai Kasang ra ai hpe shi lajang na shi ga sadi nga. Dai ni anhte myit yu ga. Anhte gaw ja gumhpraw ra ai, wora ra ai, ndai ra ai ngu tsun n re sha, Israela amyu masha tsun, asan sha rai. Nanhte ni Karai Kasang ra sharawng ai hku, Karai Kasang awng sharawng ai amu galaw mu, Karai Kasang a ga madat na, Karai Kasang awng rawng ai hku hpe galaw ai rai yang, nanhte hta hpa baw ra ai. Nanhte hpe ngai ga sadi jaw da hte maren, dai mungdan hpe shalaw htam shangun na, dai mungdan hta e, nanhte hpe jaw Hkanan mung hta e, Hkanan mung hta hpa baw lu sha na ta, Hkanan mung hta marang hpe jahtu na, aten du yang nsi, asi hpe si shangun na, mam ni dan la shu la na, tsabyi ntsin lu ai, i, nga chyu hte, tsabyi, anhte grai hkrak ai mungdan, tsabyi lakung langai hpe marai hkawng hkawng hpai, dai nanhte shabyin na, lagat 9 de, lagat 9, i, nga chyu lu ai ga, grai hkrak ai. Dai ten hta wa anhte ya tsun, du sat du meng rem lam jaw, nga chyu lu ai ngu grai rem, rem sha grai jaw, i, rem jaw, anhte hkai sha ni gade ram hkrak ai ngu ai, tsabyi, anhte ndai lagat grai law yang, anhte hkai lu hkai sha grai hkrak ai ngu ga rai nga. Rem lu rem sha grai hkrak ai, dumsu, nga chyu lu ai ngu gaw grai grai hkrak ai re. Dan e Karai Kasang shaman chyeju lu na, Karai Kasang lu su nga mu nga mai shangun na matu gaw, Karai Kasang a wora galaw ra ndai galaw ra ngu hta, Karai Kasang mungga hta hpa baw tsun ai ngu hpe hkan nang n let, Karai Kasang a ga mai madat ai Karai Kasang awng hkrawng ai hku hkawm sa rai yang, ra ai hpe Karai Kasang jaw na re. Hpa baw ra ai, Karai Kasang chye. Nang hta hpa baw ra Karai Kasang chye. Israela manu hkye sha na lu na ra Karai Kasang chye. Lu su mayu Karai Kasang chye. Shanhte hta e, nga chyu ra chye. Lagat ntsin ra chye. Hkai lu hkai sha ra chye. Karai Kasang jaw na re. Rai tim, ahkyak ai gaw, shanhte galaw ra na gaw, lagat ntsin lui na matu, lagat kai law na matu, hpun lu law hkai ngu hta, Karai Kasang a ga hpe madat let, lama mi galaw dat let, akyu rawng ai baw, magam bungli hpe byin wa re majaw, anhte, dai ni, anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang anhte a ntsa shaman chyeju jaw na matu, shaman chyeju jaw na matu, hpa baw, kanya baw ngu hta, shaman chyeju lu let, Karai Kasang e ga sadi anhte a ntsa hta hpring tsup wa na matu gaw, ga hpe madat let, Karai Kasang awng hkrawng ai amu hpe galaw ra ai ngu hpe, mungga hta mu lu hte maren, yawng hpe htan sai hkam ai, yawng a ntsa Karai Kasang tut nang shaman ya nga law. Amen.